Na liam hoi na ve pa. Na lelpi ga sa di kati chu. Pai thei thei, ano pha lai lai chu pai jeng ta. Ka hon nang na liam diu. Ya tu la ya, khangthah ho tabang nang liampi um te de. Ya um de. Ya hi cho ga kilem a lelpi them kisa ji a, sinkhup them, maijap them, beng. Tuni chang ka at uvin, chang ki at hi louna a kona kipan ji. Tua hi kanu le kapa toh kei toh chang ka at u hin, hiti hi kibol in tin. Tua hi kihen ding changpal chu. Tua khu koi ding. Man le chilanga kapa hi kit in. Tuni hi chang ka koi diu hin. Chang ka at diu hin. Tia hi kiche phei ding hin. Louna, louna hi ki at di dan hi. Tuni hi. Chang hi ipi dinga na langa kona ki at pan ahi? Na le suh langa ta kikoi a, suh at le ta kikoi a. At sa a koi te di hi a. Pa la le bang lo pam de. A ki at suh hi changpal, changpal ho koi nopna dinga suh ki at ji hi. Tou atna hile changpal koina chu boi ji hi jeh a chu. Tia hi lai na a kona kin at suh peh ahi. Changpal hi lou toh lang kingat sah le. Changpal hin lou toh lang angat ngai lou hi. Koi dan ga veu te, iti chang ki at de ham. Tia hi kan tum ding. Kan dan jong ga veu te. Tia kan ding. Tia hi avu hin tul toh kha lou dinga, lap sang diu hi. Tia hi. Lai la hi chang ka voh diu hi. So, lai lou sese hi kan ve diu hi. Tuni hi mi 10, mi 40, mi 50 ka kon u hin. Tin li le kan ve diu hin. Ijat kan ve diu em? Ani gollhang hi tahi e. Oi, Pu Mimin, tuni chang na voh hin nom nai mo? Nop to nai. Tuni jat de. Lamkai pu ga. Lamkai pu, tuni tuni jat voh doh diu ha? Chani, na thum ho ti ka mang ki go hi ya. I ga bang chu dam ki hello. Nom tho de na. Nom tho vin te. Kei a lho lamkai de hi hi. Ma he. Bunglen a kona hung leng doh hin. Tuni jat voh doh dinga hung ham ga dong te. Lou te la thei hin. Lou te thei la ka sei thei dan ta vang. Ngai dam hi nge. Sei thei lou. Hello. Ipi te na bol de ha? Kum sang a ka pe. Tuni chang koi ka pa ka. Che ho. Beng ga sa da ham ka ti chu. Ga ti cha mo lo ta no pha le pai ne ta. Na liam hoi na ve pa. Na lelpi ga sa di ka ti chu. Pai thei thei, ano pha lai lai chu pai jeng ta. Ka hon nang na liam diu. Ya tu la ya, khangthah ho tabang nang liam ti um ti de. Ya um de. Ya hi cho ga kilem a lelpi them kisa ji a, Sinkhup them, Maijap them, Beng. Beng bin, beng bin le na sa, na sa, dan ti ba ke yong. Ata he, beng bin sa ka he ti pan ni. Tama sa chu kong bo yong gate ka sa chu. Tuni chang vo ni din sa ha pon, beng bin. Ni ha lang le i ti yong le po man te te di ka beng neo khat. Na sa do te di ka gon chu. Ma he lou nei pa hin hepsa. Ma hin lou nei nu he, khat te la hin kigol chep chin khat ve ol ten ga tol u tin. Piang tuni hi chang na sta vo got hin. Ma hi Bunglen a kona hung kit tan. Ma hi Bunglen a kona hung kitol u hin mo hoi. Ka lim chu nang sum mu na dei lou chu. Bau tam bol hin ka kap da ding hi. Ka lim ha nang an chen kisim na dei lou. Langa kona, Bunglen langa kona hung hoi. Ahoi a dan dan na ga bau tam ka delete pi. Ka lim ya mi yat kikhai li hi ne. Chi koi ham. Ma hi tu chanu hin tuni hi. Om pan te. Phat le nikho, ho jouse hom to Pathen, a chungnung pen Pathen. Ka ga thangvah masa na hi. Ti nga le, lei gam a, ei panpi ding, ei kithopi ding. Bunglen a u te ho hin, nao te ho, cha te ho, tu te ho hin. Ngailutna lentah nei a, na kona, pan ei lah u. Neh thei neh mo khen thei dinga, nikho pha eipeh uva i Pau Pathen thangvahna kapeh e. Tuni nikhon, kei ngaichat u hilouvin. Ima jouse bol thei Jesu Pathen ngaichat u hijeh in. Hiche chang hi Pa Khaisat le insung miten neh uva. Tahsa le lhagao va kingoi chonna nei uva, damtheina le phattheina nei theina diuvin, hiche chang ho jouse jong hi Pathen henga vopsahna kanei ahitai. Ane jouse kingailutna le kikhotona le oivana tha le jung, chule lungthim phapha geldohna ahi theina dingin, chang ho jouse jong asuse thei, alamang thei, asumo thei ho jouse toh Pathen in chomkhen peh tahen ti chu kaga seidoh ahinte. Hepina a dim Pakai Pathen, nalungset nakhotona loupi tah neichan uvin. Hiche inpi pu ten, tong le thama nahinkho namanna te ho. Go le dai hin. Gave te, kati. Ijat pen na mai do dam. Nop to nai. Tanga ho chang pat lo ho. Chang pat lo ho he, chalanga kona kon chom pan uvin. Ho din hello a. Langa kona kon chom pan la he. Pol pai na di ho. Tu cha pun ga chom thing lai ta hin, cha chu ma ho la hin. Avo chai pai ki diu tan, cho chu, cho chu. Bolo lai ta. Welcome to my YouTube channel. Lang pa go ve nan pulut tan. Lai lai koi tong. Tua hi gollhang asan asan khat. Asan asan khat nan pun. Ga le lhan hi. Ana sai. Tua hi TV media ga vei de. Kan chet de, na ve. Kanu. Na le, na le. Na nop je be them khat. Min na. Chang vo te na pudin, pudin. Apong pong ti he, ipi pong ham te. Pong pong in, Seiboi loinu a vui pong in. Sorry, loinu a vui pong in. Oi, pong in, pong in. Abo, kiti thei ta, na bo, pulo la. Kajap lo tang, kajap lo, ai. Vai, na se to, to, han te ma tang phala, bo. Numei kei lo to ke. Kisei jeng tan. Pola vo ho jong kate chat ta hi ve jeng uvin. Ho vai. No be se va. Jesu min se ta. Chang jep lo a lim la de khosa ya ka nom he. Langa ho changphal chom hoi kit uvin hi. Tucha ten cha hin pholju chu ahin hom tauvin hi. Seigoulun, nom nasa nam tuni chang vo chu? Ipi nasei da ham? Nsa. Tucha ten pholju chu ahin hom uvin tua hi. Chang vo ho chu masapen a ahin pe uvin hi. Vot hi ta vang, vot hi ta vang, phat ta chu. Chi pholju na. Pholju. Chang la kau na he a. Kipa mong mong e. Mangboi. Mani hi, tucha teni choi hon in ama hello nei nu hi. Tute chunga ipi kipa thu nasei nom em? Pathen in phatthei boh hen, tutiang lim kap pa jong damsot hen o. Dih ta cha. Kei hi, atucha pu. Nia lim kap pa hi algam hoiya dinga. Mi mantam tah kanei u hi, ve ho jouse in. Ama hi, na pha so kha leu na vangset diu hi. Dih kit ta cha. Na ha pa chat va le. Te chang la na, na vo chal mong mong te vin ne bia chu ga ne vo chom khat. Ga cha in te ve tha chu si. A chang ngo nga kat jin lang ga si. Jim a ja chai hin. Tua ka don hi ipi hi ne nan English ka don. Tua kon English ang do ta. Ka la ei pau tin lo. YouTube ma na ga het ding kha. Pa. Ipi dai pholju hi bol kho kho jiu ha? Kan khodung ju ya tu cha hi ti he. Ti la chu cha hi le ba ju jo ha le ipi ha? Ju. Ju na sun jiu na. Ju sun va chu chu a me jiu va a to jiu na. Tua hi ju kila ta lo. Cha, du cha. Ka cha. Ka cha laga. Oi, ta chu the o, the lo lo yam go. Oi, kibo di pa chung ka pa che. Koleng. Kibo hal gua. Chi Koleng na. Chi Koleng. Koleng to Nagaland chang. Khet hap diu tai. Tai. Na chasi to te na vo ong chu. Hai ha. A pulai, pulai, pulai. Hai ha. Tua hi kapu hin, ama hi kum 80 val lang hitan. Ama hin custom ho, culture ho thu, tua hi chang kivoh dan ho thu ahin sei ding ahin. Chang voh teng a le ipi ipi bol ding ham, tucha hon ipi bol ding ham, becha hon ipi bol ding ham, mai lou le iti. Chang voh teng le ipi kisam ham ti ho ahin sei ding ahi, tun ga dong u te. Khanglui lai a konin ikin kibol in. Tununga hi tuchan atong hong dang nou jeng a lha ding ahin. Tehse ho khang chun abol khel jong le oimo jin, tulai in kingailutna khang hi phat in min ajo kham kham abol hin, tunin jong tucha ho jong thu la hin akisa lel pouvin. Ajo teng le neipan achan ding dol chu apeh ji jeh ahin. Ti hi midang ho sanga hi phul jong kisem uva, kitup keiya mipi lhatna ding hi nasem jiu ahin. Phul kiti hi mun nom in, keima jong hin kovun, kati in lel lheh jong leng, neipan eigel doh jing jeh in. Sukan jona kona, kemun pia kona, gunchu tah a kahung, imacha eibolsah lou ahin, hung ve naga ti Pathen phattheiboh achan nau hi kagam u in loupi kasan Pathen kathangvah e. Hijeh chun angai ngai in, tehse ho dan dan jong chu ave in apang un, tuchan akin akibol in, chang jep ho jong gunchu tah in apang uvin. Abanin chang phal hin chom ho ahin, ahin po ho ahin, tang lou hela chang hi aput pet le, tehse ho chun ikhongai jong le alung u ahang jin. Put jeng junga tununga hi kisu thei tah ahin bol ahi. Abanin bechan jong akin ahin bol peh in, bechate nupa jong aneh diu, achah diu, mipi ho ding hi bol a kisa lel tah hin khona man ji hin, thudang tamtah umpon, bechan achan ding dol chu milham ho sanga achan apom ji teitei ahi chun thangset thei ahipoi. Hijeh a hi tuna hi tucha becha hi langkhat a ja neh le chah sem, dangdu nouna ding, oivana ding sem a pang ahiuve ti hi hethem uva, becha jong thase lou thila, atui theina bang tah mipi neh ding abol a, tuchan jong dang nouna ding hi abol ahin. Hijeh chu ahin, becha sangin tucha hin phul jong akisem a, akilai ahin, atoh atam jep in, becha hi ale, alen jo bang ahivangin, anite gunsa an huna pang ahi ti, neocha khat kaga seidoh ahi. Phul ju tiuvin na. Phul ju tiuvin, phul ju hi tucha hon sun teng le hi, cha hi jin, phul ju kiti hi ipi tina? Ju um tapon, hijeh a chu ju khel a kimang hi ahi. Chu ipi ipu custom ana ti ahin, ju amin chu phul ju kiti ahin, hinla idon le sum keiyin. Masanga ho bangin koiman vaite chuin adon tapon, ite pi le pu chonna akijom jeh a phul ju chu kimin kut thu jeh ahin, anu lam asang gol in jong asung mo pon, hinla amen tah chu tucha hin boncha a koi tabangin phul ju ahin gon jongle abolpeh ahin, tucha ho mopohna chu hung hipeh ahi. Ti kaga seidoh. Ale changphal ho voh teng uva le ipi sap jiu ham? Nem hen, nem hen, put hen ti hi. Eu leng lunga kisap lou le, changlha hi alungleng vai jin. Hijeh a hin nem hen, nem hen, nem hen ti hi akisei a bou ahin. Hijeh a chu, iha sap hat le, lou lai a, changlha jouse jong ahung kikhol khom in, achom dan jong chu, phul a hi kihoi lut cheh ding ahin, achom ho jong chingthei tah in hoi uva, changlha kahin poi, changlha kahin poi, apu hon jong ati jing hi chang jep dan ahi je. Kipa me le. Hekai in bengin achi ding ga vo in ga veu te. Oi, pi ha chu, pi chang a. Kum e. Ko leng e. Ko leng. Tua hi Mangboi pa. Youth President Pu Khok Tho ta ma. Kipa me. Tabanga lim ka yong ti. Let na lal ta am. Ma hi. Kyo kho dinga hat loi hi. Lai le kiti hi a. Phe phen cha. Tang chi ding ka ve he, koleng, koleng chi, koleng kiu kiu ha chi a la de ti a. A phen sen ho tu. He a ka ga ve khop ten man. Phe, phe. Ayam. Tangphal chom ho ga vel te. Hey, dan to han ham. Ka to kha he, na de te boi se ga. Kanchi. Ram ra. Ka Kanchi. Ama hi Lianchonghoi hi. Lianchonghoi. Pon tho ve, pon tho ve. Tangphal ta hi kichom ji hi. Diu tan. Tang ho kho chom lou lai hi. Kem, kem bol hoi ma. Pin bol ham. Ka tao he, ta, kem ka sao a tuni. Che bu he. La che bu ne ne diu a. Bu ne a bu nung ham. Like, subscribe, bol vo. Like, share, subscribe, bol vo. Ti tabang a hi chang, chang chu po ji de he. Chang phal chu tia lho ji de dan. Lho ji he. Tia hi a jo a chu a pul be se ji a chu benga lho hin ti tabang a hi. Po ding lho ding hi. Eiho Kukite custom dungjuia chu ti. Le me hung lhung kit tan. Sei me chu hin. Vosa hin. Chua hi bu hin. Langa hi ahsa hi. Ahsa me. Chi vosa me. Chua hi. Be hung kit tan. A chia jong tin ijat ham kiladoh hin, tin 10 tabang ho a chia kiladoh hin. Chi hi pula kivo hin, chu hi tua hi kan te diu hin. Ijat kan te diu ve mana ve jing u te le. Nang ho, ho, ho man ta hi diu na sap na dinga. Well, tha piu ka tel bu chan ka tha na lai de. Nonsense. Nonsense. Tua hi chang chu ahin lhit chil diu tan hi. Pa he go, Karli lamkai na ahin bol diu tan. La ho chang chi hi kit in. La ho jong hi chang chi hi. So hi ipi chang hi net uvam. Oh, chang man. Oh, leng ipi ipi ham. Achi di hi cha ho sese. Zo ta. Pakai khat a, alen ti ni le thum jong um nau e. Ei jong vang la leitum thudol a tu ki jong lam kijot thei te jong le. Jong keng bol a jong keng. Ka din sa sangin chang jong amai hoi ta. Ka lha jong mong in. Phat sia. Ka ga ni sa ta hi lou vang kun ka vet la ai le. Tuna pang jouse kisah jeng nau ka ngaito le. Masang lai hinkho kigel doh ding thengsel a tong ho jouse Pakai theiboh masapen hen. Chule kum khat chun, Pakai a vang eithum teng tin. Hichu agel doh jeng hi khat in tin na. Achu hi Pathen henga hin thil jouse um mong in tin jong. Ka tao vang a chu ka sumil ta chu. Ka tao lam i lam jong chu helou. Hilai a local church a i um lai ding chu hita. Agel sot jing jeng in, he jing ati hi ka mu ma chung pa chu ka ga chu i jo. Loupi chungnung pen, thanei chungnung pen. Ka hinna u na sompa Pathen. Tuni nikho ka vet le langkhat a sin ka lung jong ahel in. Ai, amon, amon, amon. Kichai ta. Tua kona patan pe ang ta. Ka bei di kon cha bou hitan ahi. Akichu tho jing uvin. Dada, sei, sei. Chuche na hi sim va dimset na hi. 120 kikoi na hi che. Koiman ga gu hih vo. Oi. Khatvei dingin hechai hitan. Tua hi. Chu, eiho di he ti chu chu. Bosta li na. Ngang chu la. Khatvei dingin chai hitan. Tua hi a result chu ga ve tau hite. Ijat ta total? 185. 185. Total a 185 hi. Tua e, bara khat na chung kipan ding tai. Tuhin, tu chapun, bu chu an dom lhan, bu chun ho chu choi kit tan. Be chapun, chilanga khu me ho chu an dop su ding hin. Tua mipi hon bu ho ne ta kan ne diu hi. Chapang ho. Do tang, do tang. Acha, tua hi. Hey, mi am lou lai brand ne ta. Na na to wa, na kile le le wa ta bu ne ne o. Pa James. Ane tao, ane tao. Na la che. Taona man lou diu a. Tu chapu iti ta taona kimang thei be ni en ni. Happy a neo no. Pu lang nga tong o. Bohsa po hi, sijo po hin. Sa chu. Cha gu. Tua hi asa na. Hekai na asa topi tan hi. Ahi asa party hi vin. Ane vo, ane vo. Chule kapa hin, chule Lamtoi hin, minop nu hin, chule tingai ching lang at o. Ga ni ga kisel hoi dan dan. Chule Kuhring hin. Chule Seigolun. Chule kanu va hin, chule pa Soni hin, chule Kolang Mangbo hin. Asa. Ana saki ni le. Ka chil pu ding e chapa. Kan ne te ke ni bu kan ni on din. A ve tao. Me chang lou lai, kiong me ka chan lou lai hin, tua hin me hom pa hung in. Be cha pu hin, me chu hin hom in hi. Tuni chang ka vo dou chu le 185 hin. Anom lheh jeng in, mi jong 40 lang kahi uvin, 40 val lang kahi uvin, anom lheh in. Keiho kho a dinga, ala tam pen loi hin. Tin li tu hin, tukum chu put behseh lou hi a chu, tin li a 185 lou hi. Pa hi me chu hin thupi ta jiu in, kei jong lung ol mo lou ten hin ne tang ka ting hi. Tuni kei jong dinom mo sa sa chang kan vo hin. Ahivang a chu. Nana kan vo chai tan tun hin ne tang ka ti ave jouse nabonchauvin. Bye bye. Hane vo, hane ven. Be to, sung be to, to bu ko ani.